Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Hari ini adalah hari ketiga bulan Ramadan tahun ini 1442 Hijriah. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan usia kita sehingga dapat menamatkan Ramadan tahun ini. Dan kalau boleh Allah Subhanahu wa taala juga beri kita taufik supaya dapat menemui Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita pada pagi ini, pelajaran kita pada petang ini di bawah tajuk sifat kasih sayang. Yaitu pelajaran yang ke-20 daripada kitab Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 1. Lihat muka surat 189. Di bawah tajuk sifat kasih sayang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih muttafaqun alaih. Hadis yang diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa sabda Nabi? Hadisnya pendek saja, tapi sungguh panjang uraiannya. Dan kita batasi insya-Allah kelas kita tidak melewati jam 7. Mohon maaf kepada jemaah yang di Mersing. Ustaz diberitahu semalam mereka dah berbuka, Ustaz belum lagi selesai. Sebab di Mersing, Johor, maghribnya 7:10 minit. Beza dengan Kuala Lumpur 7:22 minit atau 7:20 minit. Selisih 10 minit antara Johor dengan Kuala Lumpur. Baik. Mohon maaf Ustaz tak begitu arif tentang waktu di sana. Insya-Allah kita pastikan kelas petang kita dalam bulan Ramadan akan berhenti paling kurang 10 atau 15 minit sebelum azan maghrib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man la yarhamun nasa la yarhamuhullah. Daripada Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang tidak menyayangi manusia, barang siapa yang tidak menyayangi atau mengasihi sesama manusia, niscaya Allah tidak akan menyayangi atau mengasihi dia. Kalau manusia tidak sayang pada manusia lain, Allah juga tidak akan sayang kepadanya. Begitu terjemahan harfiahnya. Adapun terjemah maknawiyahnya atau syarah al-hadis begini.
Kita baca dulu mantuk hadis atau zahirnya menunjukkan bahawa barang siapa yang tidak mengasihi sesama manusia, maka dia tidak akan dikasihi oleh Allah. Itu namanya mantuk. Apa yang tersurat. Sedangkan mafhum hadis, yaitu pemahamannya, menunjukkan bahawa barang siapa yang mengasihi atau menyayangi sesama manusia, maka dia akan mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz jelaskan sedikit istilah mantuk dan mafhum. Kata ulama tafsir dan ulama hadis, cara mengambil hukum dari ayat Quran atau hadis Nabi ada dua cara. Pertama namanya mantuk. Perkataan mantuk ini dari kata nataqa, bercakap. Jadi mantuk itu apa yang dicakapkan oleh Nabi, apa yang difirmankan oleh Allah, itu mantuk. Dengan bahasa mudah, zahir ayat, zahir hadis. Lawan dari mantuk adalah mafhum. Mafhum maknanya kefahaman. Dengan bahasa lain, apa yang tersirat di dalam hadis tersebut, apa yang tersirat di dalam ayat tersebut. Secara zahir atau mantuk, siapa yang tidak menyayangi manusia lain, Allah juga tidak sayang kepada dia. Pemahamannya secara tersirat, bila ada manusia yang suka menyayangi, kasih, cinta kepada orang lain, maka dia juga layak mendapat kasih, sayang, cinta daripada Allah. Yes. Itu makna mantuk dan mafhum. Mafhum pula terbagi dua. Adanya mafhum muwafaqah, pemahaman yang lebih besar. Mafhum muwafaqah, pemahaman yang lebih besar. Kalau Allah berfirman dalam Al-Quran, melarang anak mengasari ibu bapa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wala taqul lahuma uff. Jangan kamu katakan kepada ibu bapakmu. Itu mantuk, tersurat. Apa mafhumnya? Kalau mengatakan saja pada mak bapak, bercakap kasar, tak sopan, itu pun dilarang. Lebih-lebih lagi lah kalau sampai memukul. Lebih-lebih lagi lah sampai mencaci maki ibu bapa. Lagi-lagilah dilarang. Contoh lain, la taqrabuz zina, jangan kamu hampiri zina. Menghampiri zina ini seperti dating, khalwat. Itu bukan zina, tapi karena berdua-duaan, laki-laki wanita yang bukan mahram, dia boleh membawa kepada zina. Nah, larangan dalam ayat, jangan hampiri zina. Menghampiri saja tak boleh, apatah lagi sampai berzinanya betul. Ini namanya mafhum muwafaqah, pemahaman yang lebih besar. Adapun mafhum yang kedua, pemahaman yang terbalik, seperti ayat tadi atau hadis tadi. Siapa yang tidak menyayangi manusia, dia tidak akan disayangi oleh Allah.
Jadi pemahaman terbalik siapa yang menyayangi manusia lain. Itu pemahaman terbalik. Sebab zahirnya tadi siapa yang tidak sayang. Tapi bila dia buat terbalik, siapa yang sayang kepada sama manusia, dia layak mendapat sayang daripada Allah. Yes, macam itu. Hadis ini diperkuatkan lagi oleh hadis yang lain riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang-orang yang penyayang akan disayangi oleh yang Maha Penyayang. Sayangilah orang yang di bumi, niscaya kamu disayangi oleh yang di langit. Yang di langit ini sesetengah ulama hadis mengartikan malaikat, dan sebahagian yang lain mengatakan yang di langit itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah memang di langit, sebagaimana yang disebut oleh ayat Quran dan hadis Nabi. Berdasarkan hadis di atas jelaslah bahwa kasih sayang yang terjalin antara sesama manusia adalah penyebab yang paling menentukan untuk mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya kita mesti sayang pada ibu bapa. Kita mesti sayang kepada adik-beradik. Kita mesti sayang pada anak. Kita mesti sayang kepada sesama Muslim. Sebab sifat kasih sayang dengan sesama mengundang kasih sayang dari langit. Demikian sebaliknya. Bila tidak ada kasih sayang dengan sesama manusia, jangan bermimpilah akan mendapat kasih sayang daripada Allah. Demikian sebaliknya, ketiadaan sifat kasih sayang antara sesama insan adalah penghalang utama bagi seseorang mendapat kasih sayang Allah. Setiap manusia sangat berhajat kepada rahmat Allah. Tidak ada seorang pun manusia yang tidak perlu kepada rahmat daripada Allah walau untuk seketika. Kita dapat bernafas dengan lega ini karena Allah supply oksigen. Dapat makan, dapat minum, pada pakaian, semuanya tempat, semua Allah yang bagi. Tak usah lama. Allah stop saja, tahan oksigen. Tak usah lama, 5 minit saja. Semua kita akan sesak nafas. Semua kita akan menggelupur. Innalillah. Oksigen ini milik Allah. Kalau Allah tahan, tak usah lama. 5 minit, 10 minit saja. Habis. Sebabnya ingin mendapat keselesaan hidup, berkat kasih sayang Allah kepada kita, syukuri nikmatnya. Jemput kasih sayang Allah. Jika kita ingin agar rahmat Allah berkekalan dan bertambah pula ganjaran yang akan kita perolehi, maka hendaklah kita lakukan semua perkara yang boleh menyampaikan kita kepadanya. Kalau kita buat apa yang Allah redha, Allah akan sayang kita. Apalagi menjadi insan yang bertakwa, mantapkan iman, pertikatkan amal saleh, betulkan akhlak atau miliki akhlak yang luhur dan mulia. Allah pasti sayang dengan kita. Perkara-perkara ini terhimpun di dalam firman Allah.
Apa kata Allah? Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah amat dekat kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Rahmat Allah sangat dekat, sangat hampir dengan orang-orang yang berbuat ihsan, berbuat baik. Apa makna ihsan, Pak Ustaz? Ihsan dari kata hasan, yakni baik. Oleh itu, kita hendaklah ihsan dalam beribadat. Ihsan dengan sesama insan, terutama kepada ibu bapa. Berbuat baik atau ihsan kita kepada sesama makhluk adalah petanda adanya rahmat Allah pada diri kita. Sifat kasih sayang ada dua jenis. Jadilah insan yang ihsan. Ihsan adalah tahap yang paling tinggi. Dalam Islam, tahap yang tinggi ini bermula Muslim. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Rasul. Itu Muslim. Tapi kalau selain buat suruhan, jauhi larangan, mantap pula imannya, dia menjadi mukmin. Itu tahap lebih tinggi. Sudah jadi mukmin, baik pula akhlaknya, tingkah lakunya, perilakunya, dia dipanggil muhsin. Muhsin ini paling tinggi. Itu sebabnya Allah berfirman, sesungguhnya rahmat Allah sangat hampir kepada orang yang suka berbuat ihsan. Dan ihsan pula terletak pada segala sesuatu. Ihsan dalam ibadat, ihsan terhadap ibu bapa, ihsan terhadap anak, ihsan terhadap anak yatim, ihsan pada orang miskin. Oh, luas makna ihsan. Sampai-sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis sahih, Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan berbuat ihsan terhadap segala sesuatu. Segala sesuatu maknanya dalam semua cabang kita perlu ihsan. Sampai-sampai menyembelih binatang pun perlu ihsan. Sebab sambungan hadis itu, apa dia? Allah telah mewajibkan kamu berbuat ihsan dalam segala sesuatu. Lalu apa sambungannya? Itu sebabnya apabila kamu menyembelih binatang, hendaklah kamu tajamkan pisaunya. Sebab bila kita menyembelih binatang dengan pisau tumpul, parang tumpul, lama binatang tersebut akan mati. Karena tak putus-putus. Sampai ke situ maknanya tuntutan berbuat ihsan. Ihsan dalam beribadat, kita beribadat pada Allah seolah-olah kita melihat Allah. Dan andai kata kita tidak dapat melihat Allah, dan memang tak boleh pun di dunia ini melihat Allah, kita kena yakin bahawa Allah melihat kita, Allah monitor kita, Allah muraqabah kita. Dalam ibadat pun ada ihsan. Sebab kita bila beranggapan atau berkeyakinan Allah monitor kita, pasti kita akan salat dengan betul, khusyuk,
Tuma'ninah, mata senantiasa di tempat sujud, itu makna ihsan dalam ibadat. Ihsan pada mak bapa, berbuat baik, menyenangkan hati mak bapa, tidak menyakiti hati mereka, tidak berkata kasar pada mereka, buat apa yang mereka suruh, jauhi apa yang mereka larang, kita akan dapat reda ibu bapa. Begitulah prinsipnya. Kalau ingin mendapat reda daripada Allah, buat suruhan, jauhi larangan. Selain daripada memiliki iman. Mudah-mudahan dengan kita mempelajari bedah kitab sampai 7 kitab dalam seminggu, yang berteraskan pada Quran hadis, Quran hadis, Quran hadis, besar kemungkinan kita akan mendapat rahmat Allah. Kita belajar tafsir, kita belajar al-asma'ul husna. Kita belajar tafsir, kita belajar al-asma'ul husna. Kita belajar cara ibadat kepada Allah, iaitu ikut cara Rasul. Semua itu membuat Allah senang pada kita. Allah reda pada kita. Dan bila reda, Allah akan sayang pada kita. Hanya saja sifat kasih sayang terbagi kepada 2 jenis. Yang pertama, kasih sayang yang bersifat fitrah, semula jadi. Sifat kasih sayang sebagai naluri yang dimiliki oleh setiap insan. Ibu bapa sayang kepada anak-anaknya, sudah fitrah. Jangankan insan, binatang pun, kalau anaknya diganggu, maknya sangat marah. Induk ayam ke, mak monyet ke, bila anaknya diambil oleh seseorang, tak mustahil monyet akan menangis, keluar air matanya dari matanya karena sedih. Itu maknanya fitrah. Lebih-lebih lagi manusia. Macam mana agaknya tidak dihukumkan ke atas orang yang buang anak ke semak-semak, akhirnya dimakan oleh anjing liar, dicampak dalam tong tandas, tong najis, dicampak baby karena hasil daripada hubungan sumbang ke tong sampah. Bukankah itu bermakna lebih kejam dan lebih teruk dari binatang yang tak punya akal? Okey. Pertama sekali, rahmat, kasih sayang semula jadi. Pada setiap insan mesti ada sifat itu. Yang kedua, sifat kasih sayang yang diusahakan sendiri. Yang diusahakan sendiri. Kita baca. Kasih sayang yang fitrah atau naluri, yaitu sifat kasih sayang semula jadi yang dianugerahkan oleh Allah kepada setiap hamba-Nya. Kita pernah bercakap ketika membahas nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Apa kata Nabi? Allah memiliki rahmat 100 cabang. Allah memiliki sifat kasih sayang, rahmatnya 100 cabang. Baru 1 cabang Allah turunkan ke bumi. 99 cabang Allah simpan di akhirat nanti. Serpihan dari 1 cabang rahmat itulah yang membuat induk atau ibu kuda yang baru melahirkan anaknya di kandang yang sempit
sanggup mengangkat satu kakinya, semata-mata bimbang babynya terkena pijakan kakinya. Itu semuanya rahmat. Jangankan manusia, binatang pun ada. Yang kedua, kasih sayang yang diusahakan. Oh, rupanya sifat kasih sayang ini boleh diusahakan. Begini penjelasannya. Setiap manusia hendaklah berusaha keras untuk memiliki sifat ini. Sayang, kasih. Dia tahu bahwa sifat ini adalah sifat yang paling mulia. Dengan memiliki sifat ini, dia akan beroleh ganjaran di sisi Allah. Dan sebaliknya, ketiadaan sifat tersebut akan luputlah ganjaran daripada Allah. Kalau ada orang yang bertanya, kita tahu jawabannya. Lalu kita jawab, maknanya pada kita ada sifat kasih sayang terhadap insan yang bertanya. Mudah-mudahan dia mendapat pencerahan. Lebih-lebih lagi jawaban Ustaz pada hari ini tentang dakwaan seorang ustaz. Salat tarawih minimal 20 rakaat. Kalau buat 8 diikuti dengan witir 3, itu bukan tarawih. Ustaz jawab sampai kalau tak salah 2 muka surat atau 2,5 muka surat, panjang. Penyebabnya tidak lain tidak bukan ingin jamaah mendapat pencerahan sehingga hilang daripada sifat serba salah, bingung dengan fatwa sesetengah orang. Ada 10 poin Ustaz jawab dengan 3 dalil utama dari hadis-hadis yang sahih. Mengapa muncul sifat itu? Sayang pada jemaah. Sayang kalau tertarik dengan pandangan yang tidak ada asas. Sifat sayang. Dan Allah berjanji, bila ada sifat itu terhadap orang lain, itu bermakna awak layak mendapat ganjaran yang banyak di sisi Allah Azza wa Jalla. Apalagi penjelasan yang disampaikan boleh membuat orang menjadi faham sehingga terhindar daripada pandangan yang salah. Dia tahu bahwa ganjaran sesuai dengan jenis amal. Sebagaimana sabda Nabi, sebagaimana kaedah dalam ilmu akidah, al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan senantiasa setimpal dengan amal. Kita dah belajar semalam nama Allah Al-Malik. Jangan lupa kaitkan satu-satu pelajaran dengan pelajaran berikutnya. Tadi Ustaz kaitkan dengan nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Malik pula di antara pengertian Malik yang Maha berkuasa, Allah berkuasa menetapkan hukum. Dan hukum pula terbagi 3. Al-ahkamu qadariyah, hukum takdir. Yang kedua, al-ahkamu syar'iyah, hukum hakam syara'. Ini halal, ini haram, ini wajib, ini sunat, ini makruh. Dan yang jangan lupa, hukum yang ketiga, al-ahkamul jazaiyah, hukum hakam pembalasan di akhirat nanti. Kita ikut majlis ilmu seperti ini, pembalasannya Allah permudahkan bagi kita jalan menuju ke syurga. Itu hukum jaza. Hukum syarak dianjurkan mengikuti majlis ilmu. Begitulah seterusnya. Beri iftar kepada orang yang berbuka puasa. Kita akan dapat ganjaran di akhirat
sama dengan ganjaran orang yang berpuasa tersebut dengan tidak dikurangi seorang sedikit pun. Itu kalau satu orang. Macam mana kalau kita beri iftar atau berbuka puasa 50 orang, 20 orang, 100 orang? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dia tahu bahawa persaudaraan yang sebenarnya ialah persaudaraan yang diikat atas dasar agama dan keimanan. Innamal mu'minuna ikhwah, ayat 10 dari surat Al-Hujurat. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara dan diikat atas dasar agama dan keimanan. Oleh itu, dia berusaha untuk menjauhi sifat-sifat yang boleh merosakkan sifat kasih sayang sesama mukmin, seperti sifat saling benci membenci, sifat permusuhan, pendendam, tidak mau berbaik-baik, memutuskan silaturahim dan lain-lain. Sifat-sifat itu semua wajib dijauhi. Sebab dia akan menghalang kita dari mendapat sifat kasih sayang. Ini maksudnya kasih sayang yang diusahakan. Rahmat atau kasih sayang ada berapa jenis? 2. Kasih sayang rahmah fitriyah, kasih sayang semula jadi atau naluri. Yang kedua, kasih sayang yang diusahakan. Dalam bulan Ramadan, berpuasa siangnya, tarawih witir malamnya, tadarus apakah siang atau malam, iftar, sahur, semuanya itu perkara-perkara yang kita usahakan untuk menjemput kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Orang yang beriman senantiasa mencari sebab-sebab yang membolehkan dia mendapat sifat yang mulia itu, sehingga hatinya dipenuhi oleh sifat rahmah dan penyayang, serta sifat belas kasihan terhadap sesama insan. Sifat rahmat yang tersemat di dalam hati akan terpancar melalui anggota badan dan lidahnya. Sikap dan lidahnya. Apalagi dia tahu Rasul bersabda, ad-dinun nasihah. Agama adalah nasihat. Namanya tak sempurna agama seseorang. Dia tahu kawan-kawannya, lebih-lebih lagi saudara maranya, anaknya berbuat perkara yang tak senonoh, membuat perkara yang dimurkai oleh Allah, tapi dia diam saja. Maknanya orang tersebut terhakis dari jiwanya sifat rahmah. Dia tahu dengan salat puasa melayakkan dia masuk syurga. Lalu ayahnya, anaknya, abang-abangnya, adiknya, kakaknya tak salat, dia diam saja. Di mana letaknya kasih sayang kita kepada saudara mara? Apakah mau masuk syurga sendirian? Tak kasihankah mereka? Gara-gara memiliki sifat itu akhirnya dihumban dalam api neraka? Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz tulis buku ini, Hakikat 2 Kalimah Syahadat. Ini kitab yang sangat penting. Ustaz tulis Al-Asma'ul Husna supaya kita kenal Allah. Ustaz tulis Tafsir Al-Furqan. Semuanya ini ada kaitannya
supaya kita boleh sama-sama masuk syurga Allah. Malah kitab sebelum akhir, kitab terakhir setakat ini wasiat. Tapi sebelum itu, jawapan yang tepat terhadap pertanyaan mukar wa nakir di dalam kubur. Ustaz tak mau, Ustaz sendiri yang mampu menjawab. Ustaz mau share. Semua umat Islam wajib baca buku itu sebagai persiapan untuk menjawab soal mukar wa nakir. Lebih-lebih lagi, buku terakhir wasiat. Barangkali semasa hayat kita tak sempat nak didik dan bimbing anak. Tapi dengan kitab wasiatku kepada ahli keluargaku ketika aku hidup dan setelah aku wafat, Ustaz tulis bukan untuk Ustaz saja, tapi agar dimanfaatkan oleh para jamaah. Dan alhamdulillah, beberapa hari ini permintaan terhadap buku wasiat terlalu banyak sehingga tak tertangan anak-anak untuk menghantarnya yang dipesan melalui Shopee. Kita harapkan mudah-mudahan kita yang sudah baik ini akhirnya layak masuk syurga. Lalu anak-anak macam mana nak membimbingnya? Kalau tak mampu membimbingnya, manfaatkan buku tersebut. Sebab di dalam buku wasiatku ada 50 yang dipanggil dengan al-wasiyatus syar'iyah. Wasiat-wasiat syara'. Wasiat-wasiat yang berkaitan dengan agama. Dengan harapan mudah-mudahan sepeninggalan kita, anak cucu akan baca buku itu. Dan akhirnya, dia akan ikuti kehendak-kehendak yang ada di dalam buku tersebut. Yang setiap poin 50 itu, Ustaz bekali dengan dalil-dalil Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga tidak timbul kita berwasiat yang bukan-bukan. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagai bukti adanya sifat rahmah di dalam hati seseorang. Sebagai bukti ada sifat rahmat dalam hati seseorang. Dia suka kalau orang lain mendapat kebaikan, khususnya orang-orang yang beriman. Ini maksudnya. Dia tak mau dia sendiri saja yang akan bahagia di alam kubur dan di alam akhirat. Dan dia sangat sedih kalau bencana menimpa mereka. Dan sampai di mana kadar perasaan senang dan perasaan sedih inilah kadar sifat rahmah yang dimiliki oleh seseorang. Sedih tengok kalau ada anak cucu yang tidak taat kepada Allah. Sedih. Happy bila lihat anak cucu taat menjalani hukum hakam Allah. Yes. Itu di antara bukti. Seandainya orang yang dikasihinya meninggal dunia atau ditimpa suatu musibah, lalu dia turut merasa sedih. Jangankan kita. Cucu Rasulullah, anak Zainab, pernah meninggal dunia. Maaf. Anak Zainab, cucu Rasulullah, meninggal dunia. Rasul menangis. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, Tuhan menangis?" Apa kata Nabi? "Hadhihi rahmatun yaj'aluha Allahu fi qulubi ibadihi. Wa innama yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama." Apa kata Nabi? Ini air mataku yang mengalir ini adalah rahmat yang dijadikan oleh Allah pada setiap hati hambanya. Sedih, air mata akan mengalir. Sesungguhnya Allah akan mengasihi
hamba-hambanya yang penyayang. Aku sayang pada cucuku. Lalu dia meninggal dunia, aku sedih. Ini menandakan rahmat telah Allah masukkan dalam hatiku. Begitu juga ketika anak kandungnya yang bernama Ibrahim meninggal dunia. Rasulullah lagi-lagi menangis. Bukan meratap ya, menangis. Menangis maknanya mengeluarkan air mata, tanda sedih. Orang tanya, Tuhan menangis, anak meninggal dunia, apa kata Nabi? Lihat. Al-qalbu yahzan, wal-ainu tadma' wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Hati bersedih, mata mengalirkan airnya. Kami tidak mengatakan sesuatu kecuali apa yang diredai oleh Allah. Kami tidak meratap. Apa yang diredai oleh Allah, kita ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terhadap saudara mara kita meninggal dunia, kita ikuti dengan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Bukan meratap. Kalau meratap dilarang. Nabi bersabda, an-niyahah minal jahiliyah. Meratap terhadap kematian seseorang itu adalah adat istiadat orang Arab jahiliyah. Selain itu juga termasuk sifat penyayang dan belas kasih kepada anak kecil. Jika kita suka menggembirakan hati mereka, seperti memberi mereka hadiah, membawa mereka bersiar-siar pada penghujung minggu atau hari-hari cuti, memberi pujian atas usahanya, walau perkara itu kecil dan sebagainya. Beri dia hadiah, senangkan hatinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memperpanjang sujudnya, padahal ketika itu baginda jadi imam. Tapi ketika baginda sedang sujud, dua cucunya Hasan dan Husain naik di atas belakang Rasul, seperti menunggangi Rasul. Rasul sedang sujud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak angkat kepalanya. Biarkan sampai kedua-dua cucunya itu turun. Padahal beliau sebagai imam tu. Kemudian baru beliau angkat. Sampai para sahabat bertanya, ya Rasulullah, mengapa Tuhan tadi terlalu panjang sujud Tuhan sehingga kami menyangka yang bukan-bukan. Maksudnya menyangka seolah-olah baginda telah wafat dalam sujudnya. Tidak, kata baginda. Ketika aku sujud, dua cucuku naik di belakangku. Aku tak mau mereka jadi tak senang. Aku layan mereka. Lihat kasih sayang Rasulullah kepada cucu sampai ke peringkat itu. Rasulullah pernah dalam khutbahnya sedang berkhutbah Jumat. Tiba-tiba dua cucunya Hasan dan Husain masuk di pintu masjid memakai baju pink merah muda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak tergama untuk meneruskan khutbah. Beliau turun dari mimbar, ambil kedua cucunya, bawa ke mimbar. Beliau teruskan khutbahnya. Apa ini semua? Kalaulah kita barangkali nampak cucu nak masuk masjid, keluar, jangan masuk.
Kalau cucu sedang berada di atas belakang kita ketika sujud, barangkali kita singgung, atau paling kurang setelah salat kita marah-marahi cucu kita. Dengan mendengar kisah-kisah seperti itu, tolong rubahlah. Jangan panas baran. Jangan suka marah. Sebab Abu Hurairah pernah minta pada Nabi wasiat penting. Ya Rasulullah, ausini, tolong beri aku wasiat. Kata Nabi, la taghdab. Jangan marah. Summa madza ya Rasulullah? Kemudian apalagi setelah jangan marah? La taghdab. Diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Menunjukkan bahawa Islam sangat melarang sifat suka marah yang tidak pada tempatnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya pada kejadian yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada satu orang Badui yang tidak ambil peduli terhadap anak-anaknya. Badui tahu ya, orang Arab yang tinggal di padang pasir. Mereka biasanya tidak berpendidikan. Agak kasar biasanya. Dia tidak peduli kepada anak-anaknya. Dia kasar ketika melihat. Dia kasar terhadap anak-anaknya. Tapi ketika Badui tersebut melihat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya memeluk sayang dan mencium anak-anak mereka, apa kata Badui? Lihat muka surat 194. Apa kata Badui? Melihat heran Rasulullah dan para sahabat memeluk anak-anak mereka. Aku mempunyai 10 orang anak. Tidak seorang pun dari mereka yang pernah aku ciumi. Tak pernah seorang pun dari mereka yang aku peluk dan aku cium sayang. Tak. Mendengar kenyataan itu, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab. Apa kata Nabi kepada Badui tersebut? Apakah engkau mengira aku dapat menolongmu sekiranya Allah mencabut rahmat dari hatimu? Sorrylah, aku tak boleh tolong. Sikapmu itu bermakna Allah dah cabut rahmat dari jiwamu. 10 orang anak, satu pun tidak ada yang pernah diciumnya. Gara-gara sifat rahmat belas kasih inilah seorang pelacur wanita diampuni oleh Allah dosa-dosanya dan layak masuk syurga, seorang pelacur. Karena belas kasihnya melihat anjing yang mengeluarkan lidahnya karena kehausan, lalu dia ambil air, diberinya minum. Maknanya pada pelacur tersebut ada sifat apa? Rahmat. Demikian juga sebaliknya kata Nabi, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan dan kehausan. Ambil pengajaran daripada 2 riwayat ini. Jangankan kepada sesama manusia, kita sayang,
sayang pada binatang pun layak mendapat ampunan daripada Allah. Sebagaimana sikap pelacur tadi. Jangankan menganiaya manusia, menganiaya kucing pun dihumban ke dalam api neraka. Macam mana kalau manusia? Bayangkan orang-orang yang sanggup membuang anak di belukar, akhirnya dimakan oleh anjing liar, dibenamkan dalam tandas, tong najis, tong sampah. Na'udzubillahi min dzalik. Andai kata perkara itu pernah terjadi, bertobatlah segera kepada Allah. Jangan delay, jangan tangguh. Sekarang taubat. Banyak-banyak ucap istighfar. Istighfar saja tak cukup, mesti tobat. Dan tobat terhadap dosa besar itu ada 3. Tinggalkan perbuatan itu. Jangan buang anak lagi. Jangan kasari anak cucu lagi. Yang kedua, menyesal karena dulu jahil atau terlalu ikut hawa nafsu. Dan yang ketiga, syaratnya azam untuk tidak ulang lagi pada masa-masa yang akan datang. Agama Islam adalah agama rahmah. Tuhannya bersifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nabinya diutus sebagai pembawa rahmat bagi seluruh alam, rahmatan lil alamin. Allah mempunyai sifat rahmat di dalam namanya Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nabi Muhammad pula diutus oleh Allah sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Islam melarang memutuskan silaturahim. Tetapi mengapa masih banyak penganutnya tidak memiliki sifat mulia itu, yaitu kasih sayang? Mengapa? Salah kita, jangan salahkan Islam. Sungguh tepat formula 3S yang Ustaz pernah dengar dari seorang profesor. Ustaz lupa nama profesor tersebut. 3S ini, kalau ingin membina sifat rahmat yang kita usahakan miliki 3S. Kalau Ustaz pula, Ustaz akan tambah satu lagi jadi 4S. Menurut profesor tersebut, sifat rahmat akan terbina pada diri seseorang apabila dia memiliki 3S. Pertama, sayang. Yang kedua, simpati. Take care, ambil berat. Dan yang ketiga, sikap. Oleh sebab itu, nakal macam manapun anak atau cucu, jangan dihambus dari rumah. Jangan disuruh keluar dari rumah. Keluarlah kamu dari rumah ini. Jangan balik-balik lagi. No. Kita mesti melihat kenakalan anak atau cucu. Yang kita lihat itu bukan anak kita. Yang kita lihat itu sifatnya yang tak elok. Yang kita perlu perbaiki. Yang kita benci itu bukan anak kita. Yang kita benci bukan cucu kita. Yang kita benci adalah perbuatannya. Bergaul bebas, berzina, minum arak, berjudi.
mendedahkan aurat, itu yang kita benci. Bukan pribadi anak dan cucu itu yang kita benci. Itu maksudnya sayang. Bila ada sayang sampai ke peringkat itu, akhirnya muncullah sifat simpati. Akhirnya kita ambil berat terhadap dia. Bimbing dia, nasihat dia. Nah, yang ketiga, sikap. Kita nampakkan sikap kita ingin tolong dia. Kalau Ustaz boleh tambah satu lagi, ketiga-tiga tadi itu tak akan tercapai kalau tidak ada S yang keempat, yaitu sabar. Sabar. Sabar kunci kejayaan. Buktikanlah kasih sayang kita kepada anak-anak dalam bentuk sikap kita kepada mereka, yaitu dengan suka menolong dan membimbing mereka ke arah hidup yang diridai oleh Allah. Cuma kita mesti ingat, bimbingan bukan sekadar membolehkan mereka hidup bahagia di dunia, tetapi hidup bahagia di akhirat nanti. Tolonglah mereka, bukan saja agar hidup, agar boleh menjawab soal ujian, UPSR, PMR, tetapi juga bimbinglah mereka supaya dapat menjawab soalan-soalan dalam kubur. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Bimbing mereka. Ustaz dah siapkan bukunya. Tolong semua. Supaya boleh tolong pula orang lain. Nah, bahagian akhir, oleh sebab itu, berilah anak-anak kita pendidikan yang seimbang. Islam mementingkan 4 macam pendidikan, iaitu pendidikan jasmani, pendidikan akal, pendidikan akhlak, dan pendidikan kerohanian. Jangan batasi pendidikan anak pada jasmani dan akal sahaja, tapi juga mestilah diberi perhatian terhadap pendidikan akhlak dan kerohanian. Dengan pendidikan yang seimbang, akan besar harapan anak-anak kita akan menjadi anak-anak yang saleh dan salihah. Amin ya rabbal alamin. Nanti ada satu tajuk khas yang akan kita bahas, yaitu pendidikan menurut pandangan Islam. Bukan minggu depan, tapi minggu yang satu lagi. Ketika itu kita akan bahas dengan panjang lebar insya-Allah tentang pendidikan dalam Islam. Kita akhiri. Minta maaf kalau Ustaz semalam terlewat. Dan sebelum Ustaz ajak berdoa bersama, Ustaz ingin perbetulkan kesilapan Ustaz. Terima kasih kepada puan yang memberi komen. Memang Ustaz terlupa, yaitu terhadap hadis Nabi yang kita bahas pada hari Selasa yang lalu. Lisaimi farhatan. Orang yang berpuasa mempunyai 2 kegembiraan. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih bisaumihi. Terjemahannya, orang yang berpuasa memiliki 2 kegembiraan. Kegembiraan pertama, inda fitrihi, ketika dia futur. Yang kedua, kegembiraannya gembira ketika menemui Allah di akhirat nanti karena puasanya. Kegembiraan yang pertama, inda fitrihi, ini yang terbagi 2. Inda fitrihi, ketika akan berbuka seperti sekarang ini, dah siap barangkali makanan di atas meja yang kita akan makan tak lama lagi. Gembira, happy. Makna kedua, inda fitrihi, ketika berhadapan dengan hari raya Idul Fitri. Gembira juga. Nah, kegembiraan yang kedua pula, gembira ketika menemui Allah di akhirat nanti, karena ganjaran pahala puasa tidak ada limitnya. Apalagi untuk yang berpuasa, disiapkan oleh Allah
special pintu yang namanya Babur Rayyan. Ini sekedar penjelasan bagi yang bertanya khasnya, begitu juga untuk jamaah sekalian. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, melalui lisan Rasul-Mu, Engkau berjanji, siapa yang tidak menyayangi manusia lain, maka Engkau tidak akan sayang kepadanya. Kami mohon, ya Allah, kiranya Engkau limpahkanlah kepada semua kami rahmat-Mu, kasih sayang-Mu, dan curahkanlah ke dalam hati setiap kami sifat rahmat, kasih sayang kepada sesama manusia, malah kasih sayang kepada semua makhluk, termasuk binatang, ternakan kami. Sebab dengan hanya memiliki sifat tersebut, kami layak untuk mendapat kasih sayang-Mu, ya Allah. Sama ada kasih sayang-Mu ketika kami berada di dunia, dengan melimpahkan kepada kami keimanan, hidayah, tawakal, sabar, ikhlas. Lebih-lebih lagi kasih sayang-Mu di akhirat nanti, ya Allah. Sehingga kami layak memasuki syurga-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kekuatan untuk melaksanakan puasa Ramadan kali ini, sama ada dengan berpuasa siangnya, qiyam pada malamnya, tadarus, dan lain-lain. Sebab kami tidak akan mampu melakukan itu semua tanpa bantuan-Mu. La haula wa la quwata illa billah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.